bardzo tak od razu. Ale przejdziemy do sieni, będzie nam przestrzeni. No nie. Jak te rzeczy. Czuję się jak na weselu jakimś. Czuję się jak na weselu. Lubiłam nie śpiewać, lubiłam tańcować, a i w Słowikowie bywać, w domu nie nocować. Ale nie pójdę do domu, aż będzie świtało, ale nie mam dzieciąteczka, co będzie zapłakało. Ue.